Good evening to everyone. Today I'm going to recite one of my new poem, that is Nemen Ke Inghan. So let's start. Baduta chinihur nephan, nemen ke inghan. Dhorom ne kirim thetan, ne pen kirleng ingtan, do thekthe monit hejan. Ne jok pensi keman, pirthe do-an alir acham. Ne jongsi ave chenam, thirthe rong amena arjan. Ne henlo phuthe aserjang, sodurmi karchak abang. Ne senso klar-etik angbong, doji sumsi rengsap angbang. Nephan nangkarcho ason, nongnam kelong ave joiphang. Ne lam pen nangcharvo an, rongsam keman nang matsi dolang. Ne pirbi alongsi volengbom, klimme bapbi marat mareng do-an. Ne talopi alongsi livoibom, klirme aroi ajeng alang do-an. Ne kanghon ne dhorom pensi keman rana makumlin. Ne samphan ne charnam pensi keman hamphang ajutang. Baduta chinihur nephan, nemen ke inghan. If you like this poem, then don't forget to subscribe my YouTube channels.